Мен шықсам, таудан шыққам құздан өріп, тәңірім тәнім даптап мұзға берік, әсілі хауанадан туған кезде, адамды адам деген біз ған едік. Туаса батқа қондым құдай ақа, бір жер үзеңгіде бір аяға, сосын жұрт кім деп мені атамады, кентавр деді тіпті қылай аға, сақ деді, сағымға оқ байлап едім, ғұн деді, ғұрпымда жоқ айла менің, түркідеп түнерді жұрт бір заматта, күркіреп күннен туған қайран елім. Сондағы данагөй жұрт қайда кілең, сөз қайда сүт бетіндей қаймағы кем, адамзат аузын ашып қарап қалды, атойса балталашқа айналып ем. Аярдың айтқан сөзі қара бақыр, күн сөнбей, біз сөнбейміз қарада тұр. Мәңгілік ұшағыңдаш саған қарай, алталаш атқа қонып бара жатыр.